Kardom pini bertar jik thapini prime time news time pinili imoni teron pi aprang si bertang ton ben chupa jermi dam de aprang bertang kung pi arjik tha Are ke jang kachimit me pinajok langroi doan lang ke bad Bidoreng tama constituency ke parlok ahawalong ahiring tangrang pen lang ke thekewang Pulani constituency arlo khorsing lekhe arong aratum tolong ka vejok kisungnang Birtang kung piar jigel phi puthat birtang don pen chupa jermi dam snang Arwe ki jang pen lang ke thia jok lang roya kung ke do aratum kisungnang pusi birtanang pale Non malom arwe ke jang kachimit medet pen kopili aroy alang tui nang ke bad ajok ke ong dungarong lang kanglom lapuson thek pomlong lake cheng bil reba bali sil to be it khironi nepali basti lapen das basti hayu ahawalong lang kanglom thek pomlong sonsi khironi along ke kroi put kopili alang roy alang tui non anta ke bad bomsi thek pomlong Bangso alang roy ningkan kresil kebra troksi kebra hini aningkan elo langke thenai lo bonsita pininga ningkan langke the lead muchot puta penang aratum chithan pon kirsido laso kopili alang roy meter trok kebra trok alang an ke normal lo bonsita ada por phai sir captain narlo chitim por phai sia poran ke meter trok si kebra pli so se an langke bat thek pon long Bangso jok ke pheremi ang along si nang dokok lo pusi CWC atum along pen Berta Ripton long lapen lang kanglum cheng bil rebabali hai hui arong aratum ke along kaprek PWD atower along si ke dochi pachong pon nang lo lapen khironi nepali basti lapen das basti aratum bangke thong nok be school along si ke dochi pachong thek pon long News Desk report News 24 Karbi Anglong Pulani constituency ke parlok khorsing lek therong along langro alang ke thewa jok karena post ke dona dolong lang pon pidet Pulani constituency hawa along khorsing lek thera tum non ki sunga porhut nangra bre pulote moapi seta nitum nangra ton thekte pusi hada aratum ningje pon election apora hot tangka pharoisi pharoini nangki pipen ke nitumakai rengi puta ningje sonsi aprang pen congress hot Lapen non BJP ahot anta election camping ke wang ahot khorsing lekthe arot kisungalam chethandon bonsta nitum nonanta ke mission adolong ka challenge phan ave ningkan wang sata lapusi padam bonglo lapen non ke kisung nitum chechak onelo puta hatagaratum ningje karena post pensi dolong don ponlo bonta pingi lang ke thewa jok karena post lang poden pen non ka challenge phan kisung nang ajok hadak aratum ningkang samse chepaklang lasi prajen pen MSC dorsing rong ha phan hadak aratum dolong ke mission ke don PJ phan joining report constituency la pe khorsing lek the village la jon nilitum jola kitu ke dam kisung la pen ke nilitum dolong of khakustami sangabar sai pen ahubida kawi la pente la so ke do ke dam kisung du na joine asara dolong stami nilitum pu chubonai lo rong pen ru pen nilitum pustami chiklem bom lo sta non nilitum jo asap o school ke dam ke do ke thak pustami ni ta kisung do ko si Indian सरकार बना करार जा भाग दिल्ली तुम लेके भिलेस pen दिल्ली तुम मुखिया ला पे के दिल्ली तुम सेक्रेटरी प्रेसिडेंट तुम दो दिल्ली तुम एरोंग सारो दिल्ली तुम जो निगरीलो दिल्ली तुम नोम जोला दिखे कोई दिल्ली तुम ला सौ की सुम ताबजिन पे दिल्ली तुम आवार साल सरकार पे ना के लोग जा फान दिल्ली तुम पेन जो निगरीलो दिल्ली तुम पुरानी constituency लेके भिलेस एरोंग पे लो दिल्ली तुम ला सौ दुक आकी सुंग जोनी दिल्ली तुम hab kai tuar school ke dur pe bikhek alam ba nili tum ke do ke damla pen ke la school ke do somar dom tham stamini nili tum ke sumdo nili tum sarkar him ben ke rabja tham chune riglo nili Pulani pen berta pangdakpon Arun Crow News 24 Karbi Anglong Umrang sodem langkang barajok rong plia rong langkang lom pusit nili tum News 24 Karbi Anglong pherang ke hin pen berta nang pale
COVID-19 mate lockdown akisung anchota kalilang umrang so adem malongki lang khangun idera jok jirlo por umrang so adem pen lang nang thoplin penajok pitung reng thama constituency ki parlo don pharo hini so se lang ke thekirang ahir ingtang rak penajok rong pliarong lang inglum etlo hem kachupoche son anke lang pon etlapen kachupang rangapi bi bo long hong hai hoita na hogdun etlo Ponsita monira tumke inuta phodon delang lapen lang kanglum arong amen lake rupali khandajan harchi ali lapen men miji lasi PH board chairman Ren Sing Rong Hang lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang apan prap pen relief camp ke pado japan chuning repon pado dong kamokam pen berta pangdakpon di kanto terang News 24 Karbi Anglong Pinyi berta lapan si kang toniglo tumi thakmi kardom